Odi. Jomba. Jomba. Odi pangandi apa. Ndio. Odi twajeni panda. Weka. Jomba nikukoda. Ali nango ndo ndiama pangu kali mkode shinu mwa nimendi wa mbona pangu nimendi. Sambe achino ngona sina amena kutenda gaili du. Ngandi ulima niko ulima. Na nje je. Mina mujo. Lelo nangu ni muje. Muje. Lazima kwanza jamii na manyanga cha kwanza tikio. Makubwa yo makubwa. Makubwa. Awa makubwa awo njomba walotoka wana njio nama kutira kwa Josh Makala. Dao. Sabaja nipatikana. Alambe kuchukuta naye. Numbalanga me. Ndobanga bya guya anga na timbu jojo. Ajosh makala na mpata kupanda majera. Andinjira mu. Luwe kama muda wambona. Kwa hiyo ngukaba. Wetu apa njomba tupatia litala tulali mwatole kushu nemene dodu kutonga liduwa alimo muonela. Amwendewe mwele kwaji mwa. Apa wetu apa twaloka kunimu mwandao. Ni. Weka paka pamweda. Ayi ni otide na madodu paka uno. Pampemi po wakati mwingi ili kutwamba mbili mwe munachi mwe mwitu mwe. Namo mbona ngani kunyoka mwa mwe mwe. Tujugula ngiwika apa. Mwana mwana njomba tulakanengikala wako. Nene lazima ngani njiyo kushughulika shughuli na maisha ndio maana paka neo hapo. Ina maisha yako mimi nabadilika si lo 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 ndikula kinani lo mpaka neo. Eh. Nungu mwene anapanga. Mbona inga nungu wako tisale kupata kupatia kavili. Mwa kulo pati kula kali nangu paka nelo hapo ngukulumuka vile ba. Madembe milande nikulipude maushia na ukalilamba lyangu wewe kuna kutwala. Sasa gawana nganda kaka wewe ngutoa wako. Kanila wote tandika tandika. Ah. Na mwana ai. Ah. Apo kagengo ipali mchezo na manya makonde kukalige dimanja. Ah. Ah, ngo unapela. Ana chino gaga wako. Haya. Tiu tiu. Eh, njoo. Na mwani mwenu kwedele liula ali nangu kana mwana ambia ni pamukanga. Uwe ndio duwe ndidimba aya palo tontende mwana. Mwenu ila pita ng'ande mulali amba. Muke nakundila kula nganimisha. Ndono tupumulanga zinjo. Inawe kupumula kweko ndingubana. Kotio tale tupumulanga. Unosumba zina mwene mwida muda. Moto wangu kulamba ikambi nangu nditaka ikule. Mwana wewe ni madodo wa njomba wako. Nukulamba yeye kulimba tibaluwa ndamwe mwakwasi. Lamba dali ndiye mbola. Abantu wenu kala mwitu bibaluwa ndo kulijinya. Baluwa nkwao. Bala ngelo wala mwitu kule kwa anu kule. Ah, ng'anda nalagweka. Ndona masipika. Haya. Sumba sio njomba. Seshaje. Asewona. Mino avi apa loshana mwana ula na na ntungu mini ntwa mwana mugina kundiya mukalima. Mama ndena ngene ndena ngiwi muda wa kulima au. Ba, Ndio moja ndo kazi yenu hiyo. Ba hata mwana wa mwana mwana wana chongo nduma comment mwana nyo nikula ni nyopa mwenu. Nalya mini shina. Nalijugula ngina menda njo wako. Dawe tulikola wako. Kule kutobuka ngati banu. Unavazi kule. Bali jugula nginyo nyango ala na mwamini sana. Na ngandi ngenga mwe wakuda kuchenda kusoma ngandi mwengenga wako na nyango anyana mwamini sana. Kaina ndukulungu amini. Balangu na ila na nalalo ni nyogwanga. Ni njomba wako natujugula ngina ndukuluo kwa lijo nyango haya manjugula ngijo aja ajo. Manga yangu nikumwona majeshi kitakudola ngana nana ndinakwamini sana. Wao nana kwamini sana. Ngano nyama nangu amini sana. Ah, umbila kudona ngana majeshi bana kujugula ngina me. Na nangu jugula nge kaka wako. Kunyonya. Umweni nganda matatizo. Ukatolale bai. Lishuka. Ah, wanu wanja kamu. Nangu ngumuki mpenzi wangu kukaje tu. Bwe. Wa. Yeah. Mendi babangu ni mfumo yo. Uni mfumo muju wako eh? Kenga do utunangu ndilabakala banga do wakula mfumo ngido mwana nyama. Bakwe nama do ndo mfumo ngirangu do. Nani kupa mwi wako? Nani kupa mwila? Ulipo mwidi mwele hapa? Ni mundu lo utu. Ulipo mwidi mwele hapa? Nani kupa mwila? Nani nani mwen twangu lichikina ngilo nani ngula banga lo utu. Mwen mmoja wako mmoja unoloba basi. Ba, ami nani kupa mwidi bashi wako? Nangu kutunga mwanzo. Nikupomuni kwa chawa ni mwe. Avalumiweka nani kupwa mwi nani kupwa mwi awana vikana mitumbwa awana vakana mitumbo ngulambileje nangu nangu ve kumwe njomba badako neka na mwana ndyangu andipamukanga ah anamanya na ve ngavikana mitumbo ya mangu msheme. Kuleka wapo baba solita kwako nyama nalo mungu ngwe po ngwe mugindila banga utilo. Solita kwako baba nyama. Solita kwako baba nyama. Nani kupa mwingira? Nani kupa mwingira? Londi lo utino po mugindila. Nkungulambilidia nkungulambilidia. Ngulambili lon kuchela mekanimeti baba ndi mwimba kuchela mekanimeti muwa. Unaulushinu. Naushi ngulambila nangu mchenga na. Mwe namungu munyakonya nanyanya mbo mulimunya. Haje po manga mwene pagole. Nani nampa mwingira ya kweli aju? Naji njomba likande labanga utilo. Ndakutonga kwa mtongo mwene paka wanu kapanda kwa mwene kwa mwene nangu mwedo. Mwedo anyanga pa mwedo. Nani nampa mwingira shinu aju mwedo? Nakutukura kwa nyinga ngwa pali ni mtende kama Nyangu haji kutango itango hapa njomba nyangu kwa mwedo pagole hapa. nani kwa ngwa pali mtende kama namungu ni simuni tuko ndiyo mwana bana mungu galungira mwana ndakaya mukona.